1930 чылда орғах айының, августтың 2-ҷі кӱнінде Воронеж город хыринда иртчеткен чаа ӱгредиинде десантниктер, прай 12 кізі, пастағызына парашютнаң тӱзіп, оларның алнында турғызылған пӧгінні толдырғаннар. Аннаңар пу кӱн кии десант войскаларының тӧреен кӱні тіп таныхталча. Пу тусха читіре десантниктер нинҷе полған чаалығ тартыстарда прайзында аралас парирлар. Хаҷан даа алнындалар. Улуғ сыныхтағ полған Халхин-Голдағы киректер соонаң Илбек Ада чаа. Совет чааҷылары постарын Афганистанда турыстығ кӧзіткеннер, паза аннаң даа пасха кизек чаалазығларда устарын тиліткеннер. ВДВ ветераннары чыл сай 2 августта Ағбанда Чиңіс паркында чыылысчалар. Ирткен парған тустарны сағысха кирчелер. Мин позым лейтенанттаң сығара подполковникке читіре, ниме, ВДВ-да служить полғам. Мында ӱрместе ам не тоғасхам, Ылырсынның пір пала, ол солдат полған. Мин капитан полғам, ол солдат полған, спортсмен. Мин аны ибзер киріп, чапсыхха тадар тілінең чоохтазарға, чай ізіп аларға хығырып алғам. Ол чааҷы спортсмен олаңай кӱресчі спорт узы Марат Кичеев полған. Службаны ӱзінҷі штурмовой бригадада ирткен, снайпер полған. Чечен атызы ӱчӱн командирдең нинҷе-нинҷе алғыстас пісчиин алған. Пу ӱлӱкӱнде пістің десантниктерді, пістің прай Россиядағы десантниктерді алғыстапчаға сағынчам, хазыхтары пик ползын. Аннаңар пу ам иртчеткен Украинадағы чаада пістің десантниктер идӧк постарын прай саринаң чахсы кӧртісчелер. Иң пурнада даа парчалар, прай саринаң чахсы кӧртісчелер. Пу тусха Ӧнетін чаа операциязында араласчатхан 55 десантник Россия Федерациязының матыры полыбысхан. 33 кізі Махачы Чыланыс орденіне ӱс хати турысхан. 42 муң чааҷы хазна сыйыхтарын алған. Пайрамға чыылысхан десантниктер махачылар ӧлімінең чатхалған арғыстарын сағысха киріп, успас от алнынзар чахайахтар салғаннар. Алексей Боргояков, Антон Новожилов, хабарларға.